Aski urukïpanay yatichiris. Aski urukïpan taqinitaki. Aski urukïpan yatichiri. Aski urukïpan yatichiri. Yatichiri. Waliki. Aski urukïpan yatichiri. Waliki taqini, aski suma urukïpan. Jichhakuch qalltañäni, ¿ya? A ver, teníamos las siguientes indicaciones. Ustedes tenían que en estas dos semanas escribir una conversación en aymara y también grabar un video, ¿ya? Entonces, el plazo era hasta el día de hoy. Entonces, en un momento yo les voy a mandar un enlace para que puedan subir tanto el archivo de la conversación como el video, ¿ya? Ahora, en este momento vamos a iniciar el examen oral, ¿ya? Para eso, yo voy a llamar a cualquiera. Y si es que no están, entonces simplemente perdieron la oportunidad del examen oral, ¿ya? Van a encender su cámara y vamos, yo les voy a hacer preguntas para que puedan responder en idioma aymara, ¿ya? Recuerden, estamos en la etapa de evaluación, ¿ya? Entonces, a partir de esto, básicamente todos los que aprueben, los que hayan hecho sus actividades y los que hagan de la mejor manera su evaluación oral, van a ser acreedores del certificado, ¿ya? Si no, simplemente esperamos la siguiente versión, que sería al año, ¿ya? Qhanaxa ya, ¿está claro? ¿Se entiende? No, yatichiri. Muy bien, entonces vamos a empezar con el examen, ¿ya? Entonces, yo voy a ir registrando quiénes van a ir dando el examen, ¿ya? ¿Ya están listos? ¿O alguien voluntario quiere iniciar? Nayax yatichiri, qalltayxa. Ya, Ciro Condori. Micrófono, cámara. Waliki. Aski urukïpan jilata. Aski urukïpan yatichiri. Kunas phuqhat sutimaxa? Nayan sutixa Ciro Jesús Condori Castillo. Kawkitätasa? Nayax Arequipa markatätwa. Kuna lurirïtasa? Nayax uta lurirïtwa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Teófilo Condori Cura satawa. Mamamansti? Mamaxan sutipax Hilda Castillo Chiqui. Qawqha jilanïtasa? Nayax phisqa jilanïtwa. Jilïr jilaman sutipax kunasa? Jilïr jilaxan sutipax César José Condori satawa. Ah, waliki jilata Ciro. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux phaxsi uruwa. Kuna phaxsinktansa? Llamayu phaxsinktanwa. Waliki jilata Ciro, jikisiñkama. Jikisiñkama jilata, yuspagara. Waliki, excelente, muy bien. Khitis, siguiente. Naya yatichiri, Sonia Elba. Ok. Aski urukïpan kullaka, antes su cámara. Ahora sí. Aski urukïpan kullaka. Aski urukïpan yatichiri. Phuqhat sutimast kullaka? Sonia Elba Azurduy Choquehuanca satawa. Sonia. Elba Azurduy Choquehuanca. Kawkitätasa? Altupata, La Paz satawa. Kuna lurirïtas kullaka Sonia? Trabajadora social. nayatwa. Kawkins irnaqta? Universidad. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Nayax tataxax Ernesto satawa. Mamamansti? Benita. Ah, qawqha kullakanïtasa? Mä kullaka, mä. Kullakaman sutipax kunasa? Nayax kullakaxax Irene. Ah, waliki. Kuna uywanïtasa, kullaka? Mä anumpi, pä phisimpi. Anumax kuna saminisa? Anuxax janq'uwa. Ah, phisimasti? Phisixa janq'u chiyarampiwa. Ah, waliki. Kuna maranktansa, kullaka? 2025-niwa. Walik, kullak, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri, yuspagara. Waliki, muy bien. Waliki, kullaka Sonia. Yaqharak khitisa? Nayach, yatichiri. Ya, jilata Alejandro, cámara qhantayasi. Waliki. Aski urukipan, jilata. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti, jilata? Nayan sutixax Alejandro Ticona Machaca satätwa. Kawkitätasa? Nayax Puno markatätwa, aka Perú chiqata. Kuna lurirïtas, jilata Alejandro? Nayax yatichisirïtwa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Cosme Ticona Vargas satänwa. Mamamansti? Mamaxarakiwa Vicencia Machaca Ticona satarakiwa. Qawqha jilanïtas, jilata Alejandro? Mayaki jilaxa utjixa. Jilaman sutipax kunasa? Julián Ticona Machaca satawa. Jupax kuna luririsa? Jupaxa trabajasiriw, uta trabajasiriwa. Ah, waliki. Kuna uywanakanïtas, jilata? Mä anuki utjitu. Kuna saminis anumaxa? Ch'umpiwa anuxaxa. Ah, waliki. Kuna phaxsinktans, jila? Llamay phaxsinktansa, yatichiri. Jichhürux kuna urusa? Jichhüru pacha uruway. Waliki, jilata, jikisiñkama. Pay suma, yatichiri, jikisiñkama. Waliki. Yaqharak khitisa? Naya, yatichiri. Ya, kullaka Herminia, cámara qhantayasim, waliki. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Naya sutima Herminia Laruta Limachi. Kawkitätas, kullaka? Nayax Alto Patán markana. Kuna lurirïtasa? Nayax yatichirïtwa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Janiw utjiti tata, janiw tata utjiti, yatichiri, jiwatawa. Mamamansti? Mamaxax sutipa Petrona. Ah, mamamax kuna luririsa? Mamaxax aljiriwa, yatichiri. Waliki, qawqha kullakanïtasa? Suxta. Jisa utjiwa, pä kullakampi, yatichiri, kimsa jilatampi utjiwa. Ah, ya. Jilïr jilaman sutipax kunasa? Juan Pablo. Juan Pablo Laruta. Ah, waliki, kullaka, kuna uywanïtasa? Anumpi, mä anumpi. Anumax kuna saminisa? Chiyara, chiyara, chiyara. Ah, waliki. Anchhitax kuna pachasa? Anchhitax alwa, yatichiri. Kuna maranktansa, kullaka? Estamos llamayu, llamayu. Mara, mara, kuna maranktansa? Año. 20. Ya, jichhürux kuna urusa? Jichhürux kuna urusa, ¿hoy qué día es? Hoy. Lunes. Ya, en aymara. Phaxsiwa. Phaxsi uru, ya. Jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkamay, yatichiri. Ya, hay que practicar. Khitimpisa, ¿quién más? ¿Quién sigue? ¿Nadie más? Yo, yatichiri. Ya, kullaka Bianca, aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Phuqhat sutixaxa Bianca Paco Barretowa. Kawkitatas, kullaka? Altupatatwa, yatichiri. Kuna luriritas, kullaka? Nayaxa alakipiritwa. Ah, waliki. Qawqha jilanitas, kullaka? Pä jilanitwa. Jilïr jilaman sutipax kunasa? William Paco Barretowa, jilïr jilaxaxa. Jupax kuna luririsa? Jupax ch'ukuriwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhürusti phaxsi uruwa. Ah, waliki. Kuna maranktansa, kullaka? 2025 maraniwa. Ya, waliki. Kuna uywanitasa? Mä anu utjitu. Anumax kuna saminisa? Ch'iyarawa. Ah, waliki, kullaka. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, muy bien, Bianca. Khitimpisa, khitisa? Ay, yatichiri. Ya, Vilma Choque, micrófono, cámara qhantayasim. Ya. Ya, aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Wilma Choque Roque. Kawkitatasa? Altupatatwa. Kuna luriritas, kullaka Vilma? Yatichiritwa. Kawkir yatichañ utans yatichta? San Sebastián. Ah, ukan yatichta. Ah, waliki. Qawqha jilanitas, kullaka? Mä jilanikitu, kimsa kullakanitwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxan sutipax Juan. Jupax kuna luririsa? Kuna? Jupax kuna luririsa? Musq'a achunaka aljasiriwa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Juan Armando Choque Claro sutipaxa. Mamamansti? Mamaxanxa Andrea Roque sutipaxa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus, kullaka? Phaxsi uruwa. Kuna maranktansa? 2025 maranktanwa, yatichiri. Ah, waliki, kullaka. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, kullaka Vilma, askikiw. Seguimos, khitimpis jichhax? Nayampi, yatichiri. Ya, kullaka Rosemary, micrófono, cámara qhantayasi. Ya, waliki. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Sutimasti? Rosemary Apaza, yatichiri. Kawkitätasa? La Paz markankt. Kuna lurirïtas, kullaka? Qullirin yanapiripatwa. Ah, walik, kawkins irnaqta? Mä hospitalan, yatichiri. Waliki, waliki. Tataman sutipax kunasa? Julio Apaza. Mamamansti? Mamaxan Agustina sataw. Qawqha jilanïtasa? Pä jilanit, yatichiri. Jilïr jilaman sutipax kunasa? Adolfo satawa. Jupax kuna luririsa? Jupaxa aljasirimpiw, yatichiri. Ah, waliki. Kuna uywanïtasa? Mä anunikitwa, yatichiri. Anuman sutipax kunasa? Canela satawa. Kuna saminisa? Ch'iya saminiwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, kullaka? Phaxsi uru, yatichiri. Waliki, jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkam, yatichiri. Waliki, askikiw. Aski urukipan, yatichiri. Khitimpis, khitimpis, ¿quién? Naya, yatichiri. Ya, waliki, cámara qhantayasim, jilata, waliki. Aski urukipan, jilata. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutixa Hernán Vitaliano Apaza Millo. Kawkitätasa? Aka Moquegua markatwa. Ah, waliki, jilata. Kuna lurirïtasa? Kuna lurirïtasa? Abogado ukan trabajtxa. Ah, waliki, arxatiri. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Pedro Apaza Cansaya sutipax, yatichiri. Mamamansti? Rosa Emilia Mamani sutipax, yatichiri. Ah, waliki. Qawqha kullakanïtasa? Paya kullakanïtwa, yatichiri. Kullakanakaman sutipax kunasa? Olga sataw mayaxa, sataraki. Ah, ya. Olga kullakamax kuna luririsa? Aljiriw, isi aljiriw. Ah, ya. Walik, walik. Jichhürux kuna urus, jilata? Jichhüru phaxsi uruw, phaxsi uruw, yatichiri. Kuna maranktansa? 2000, 2000, paya. 25. 24, no, 5 maraw, yatichiri. Ya, kuna uywanïtas, jilata? Wank'uchi uywapxtaxana, utaxana. Wank'uchi. Ah, qawqha wank'unïtasa? Suxta wank'uchi. Kuna saminakanisa wank'unakamax? Kach'ara utjaraki, uka k'alllunak utjaraki. Ah, waliki, jiwakïtapasa. Walik, jikisiñkam, jilata. Jikisiñkam, yatichiri, yuspara. Waliki, waliki, jilata Hernán, juk'ampi yatintaskakim. Khitis jichhax? Nayampi, yatichiri, buenos días. Ya, kullaka Elisa, micrófono, waliki. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimax kunasa? Elisa Llanqui Mollinedowa, ukham phuqha sutixaxay. Kawkitätasa? Jichha aka Juli markankaskta, Puno. Ah, kuna lurirïtas, kullaka Elisa? Ya, yatichirïtwa. Lima markan yatichirïtwa. Ah, waliki, kullaka. Jichhürux kuna urus, kullaka? Phaxsi uru, es phaxsi. Sí. Kuna maranktansa? 2025 maranktanwa yatichiri. Ah, waliki, qawqha jilanïtasa? Pä jilanïtwa. Mayni jila Adolfo satawa, uka sullkajax Cesaria satarakiwa. Ah, Adolfo jilamax kuna luririsa? Q'iwiriway. Olga kullakamasti? Ukax utapanak utjasix, uywa awatiriw saririx, uywaniw. Qawrani, uywani, wakani. Ah, waliki, Isaac, walik kullak. Jumax kuna uywanïtasa? Janina uywanik yatichiri, Limanak utjasta. Chax hermana jarwisitiri jutx. Ah, walik kullaka. Tataman sutipax kunasa? Tataxa jiwataxiw yatichiri. Mamaxa jiwataxarakiwa. Ah, ya, ya, ya. Walik kullak, jumax jikisiñkama. Jikisiñkam yatichiri. Ya, waliki kullaka Elisa. Walikipuni. Khitis jichhax? Yo, profesor. Ya. Buenos días. ¿Me escucha? Aski urukipan, ist'smawa, cámara qhantayasim, waliki. Aski urukipan. Aski urukipanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Phuqhat sutixa Nelber. Nombre completo. Phuqhat sutixax Nelber Kayra Supo satawa. Kawkitätasa? Nax Arequipanktwa. Kuna luriritas jilata Nelber? Nayax arxatirin ukan yanapasktxa. Ah, waliki jilata Nelber. Tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipax Martín satawa. Mamamansti? Mamajan sutipax Cecilia. Qawqha jilanïtasa jilata Nelber? Jä jilanïkti, mä kullakanikïtwa. Kullakaman sutipax kunasa? Kullakajan sutipax Yolanda satawa. Jupax kuna luririsa? Jupax yatichiriwa. Ah, waliki jilata. Jichhürux kuna urus jila? Jichhürux phaxsi uruwa. Ah, kuna maranktansa? 2025 maranktanwa. Ah, ya, waliki jilata, jikisiñkama. Jikisiñ. Ya, walik, yatintaskakim, yatintaskakim jilata Nelber, ya. Khitis jichhax, kullaka Alexandra? Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan sutijax. Tu nombre completo, Ala. Nayan sutijax Alexandra Mendoza Laurawa. Kawkitätasa? Altu Patatwa. Kuna luriritas kullaka Alexandra? Nayax yatiqiritwa. Kawkins yatiqta? 6 de junio. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Walterawa. Mamamansti? Jiménez. Tatamax kuna luririsa? Qhiwiri. Mamamasti? yatichiri. Ah, waliki, kullaka Alexandra. Qawqha jilanïtasa? Paya. Mä kullaka, mä jilata. Jilaman sutipax kunasa? Lucia. Ah, waliki, jilamax qawqha maranisa? Paya. Ah, waliki, kullaka Alexandra. Jichhürux kuna urusa? Phaxsi uru. Waliki, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, yatintaskakim aymar arusa, kullaka Alexandra, ¿ya? Jichhaxa, kullaka Fanny Quinto, micrófono, cámara qhantayasi. Aski urukïpan, kullaka. Aski urukïpan, yatichiri. Phuqhat sutimast, kullaka? Nayan phuqhat sutixa Fanny Quinto Machaca satätwa. Kawkitätas, kullaka? Nayax Puno markatätwa. Kuna lurirïtas, kullaka? Anchhitax yatiqirïtwa. Kuns yatiqaskta? Kuns anchhitax yatiqaskta? ¿Qué estás aprendiendo? Aymara. Ah, aymara, ya. Curso aymara. Waliki, kullaka, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Ricardo. Mamamansti? Mamaxansti Magdalena sataw. Ah, waliki. Qawqha jilanïtas, kullaka? Nayax kimsa jilanïtwa. Jilïr jilaman sutipax kunasa? Wilson satawa. Jupax kuna luririsa? Jupax q'iwiriwa. Ah, waliki. Kuna uywanakanïtas, kullaka Fanny? Nayax kimsa anunïtwa. Anunakamax kuna saminisa? Mayasti ch'iyarawa, mayax janq'u, mayax uqi. Ah, wali jiwanaka, jiwa saminakakisa. Ajá. Anchhitax kuna pachasa Perú markana, kullaka? Anchhitax 5 alwat, 30 k'atanakaw saraqi. Ah, waliki, kullaka. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Walikipuniw, muy bien, kullaka. Juk'amp aymar yatintaskakim. Khitimpisa? Naya, yatichiri. Ya, jilata Rubén, cámara qhantayasim, awkax. Aski urukïpan, jilata. Aski urukïpanay, yatichiri. Phuqhat sutimast, jilata? Phuqhat sutixa Silas Rubén Ticona Mamani satawa. Kuna lurirïtas, jilata? Arxatiritwa. Arxatiritwa. Ah, waliki. Kawkitätas, jilata? Perú, Moquegua markatwa. Ah, ya, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxan Juan sutiniwa. Mamamasti? Andrea satawa. Qawqha jilanïtasa? Kimsa jilatanïtwa. Jilïr jilaman sutipax kunasa? Franco sutiniwa. Jupax kuna luririsa? Uta luririwa. Ah, ya. Kuna uywanakanïtas, jilata Silver? Mä anunïtwa. Anumax kuna saminisa? Tiyarampi, chumpimpi saminiwa. Ah, waliki, jilata. Jichhürux kuna urusa? Phaxsi uruwa. Kuna maranktansa, jila? 2025 maranktanwa. Waliki, jilata, jikisiñkama. Jikisiñkamay yatichiri, pay suma. Waliki, waliki, jilata Rubén, ukham aymar aru jach'añchaskakim, yatintaskakim, arusiskakim jilata, ¿ya? Yaqharak khitimpisa. Khitis, khitis. Ya, ukhakam ukhamay jichhüru, ¿ya? Hasta ahí el día de hoy. El día miércoles vamos a continuar, ¿ya? Los que se animen todavía a dar su examen, ¿ya? Recuerden, en el transcurso del día los voy a pasar un enlace y las indicaciones cómo van a subir las dos actividades faltantes, ¿ya? Lo que es la conversación y el video, ¿ya? Walikixaya, qhanaxaya. ¿Está claro? ¿Se entiende? Qhanaw yatichiri, waliki. Yatichiri, mä jiskt'awi. Ya, kunas. Walikiwa. Yatichiri. Jisa, ya. Jisa yatichiri. Videonxa, Janiw sumist'askit jilata Ciro. A ver, mayamp cham. Jilata Ciro. Chhaqtayu. Kuna jiskt'anakach utji, a ver, jilata Cirur suyt'añan. Naya yatichiri, las conversaciones. Naya yatichiri. Ya, pregunten, pregunten. Yatichiri, las grabaciones es de lo que hemos avanzado, tenemos que hacer un diálogo. Ya, ya estás fuera de fecha. Tenías que hacer un video, ¿no ve? Se supone que todos ya tienen el video, ¿ya? Entonces hemos dicho, puede ser presentación personal, puede ser entrevista, el tema era libre, ¿ya? Ya. Y la conversación, hasta ejemplo les he dado, ¿no ve? Tenían un libro de ejemplo para escribir, ¿ya? Pero tenía que ser personalizado, ¿ya? Chakucha, jilata Ciro. Yatichiri. Sí. Sí, ¿hasta qué horas tenemos que subir a este video? Ya lo tengo las cosas, pero ¿hasta qué horas? Transcurso del día, ¿ya? Hasta medianoche pongamos como límite, ¿ya? Está bien, gracias. Ya, waliki. Yatichiri. Sí. Yatichiri. Adelante, adelante. Disculpe, compañeras, vía Zoom. Si nos hemos reunido entre dos compañeras vía Zoom para hacer esta conversación del trabajo que nos ha dado, ¿igual vale el yatichiri o no? Sí, sí, sí. Ah, ya. Gracias, yatichiri. Ya. Yatichiri, ¿puedo dar mi examen? Ah, ya, último. Ya, micrófono, cámara, qhantayasim. Ok. Ya, aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayan phuqhat sutixa Axel Gutiérrez. Axel Gutiérrez, ¿no? Sí. Kawkitätas kullaka? La Paz markaritwa. Kuna luriritas kullaka? Kuna luriritasa? Naya qulliritwa yatichiri. Kawkins irnaqta? La Paz. Tataman sutipax kunasa? Tatapax janiw tatanikti. Mamamasti? Rosario yatichiri. Qawqha jilanitas kullaka? Janiw jilanikti, yatichiri. Ah, ya. Kuna uywanitas kullaka? Anu, mä anuwa. Kuna saminis anumaxa? Janq'uwa yatichiri. Kuna sutipaxa? Janq'u sata. Janq'u satarakiti. Ah, ya, jichhürux kuna urus kullaka? Phaxsi uru yatichiri. Kuna maranktansa? 2025. Anchitax kunapachas, kullaka? Llamayu, yatichiri. No. ¿Qué hora es? Kunapachasa? Ay, mayo, suxta, pusi, maya, pusi. Pusi tunka. Suxta pusi tunka phisqani. Walik, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Gracias. Ya, juk'amp yatintaskakim, kullaka Axel, ¿ya? Ya, jichhakuch ya. Ukhar tukuyañän, jutir uruw taqin jikisiñäni, walik, qhiparapxäta. Yatichiri, una consultita más. Sí. En mi caso, por ejemplo, nos comunicamos con una compañera también y lo hicimos por Zoom, una grabación. ¿Está bien eso, el segundo punto? Sí, sí, sí. Walikiskiw, Ah, ya. Una grabación de audio, sí. Así lo hicimos con una compañera que dio su examen también hoy. Ya, vamos a ver, ¿ya? Ya, muy gentil, gracias. Walik, jikisiñkam taqini, pacha urkama. Pacha urkama, yatichiri. Pacha urkama, pacha urkama, yatichiri. Jikisiñkama, yatichiri, yuspaga.